Bab song kok sana ni cekang kaisa norong ni thani kuekson je tiprasa ungtutui tiprasa ni bagoi hamya khlai tongkhai ke tiprasa no nosto khlai tongkhai ke o tiprasa no chung tiprasa hene chung romboi da man bab song norok tamo wansuk ani hi chabokai ang sak bai thang wansuk mane okai omhai tiprasa no angkai ang tiprasa o khobya ang tiprasa o goni haiji ang tamo sana nai norok thandal lugo sawai man khana Chini bukung bara bai bukung bara khorsa bukuk no omor soksugya bukuk no charai hene mano omor sogya mana charai soijona chalarok chini bukung bara romphre mani 3-4 din kha video kacham ongoi mano norone thaniwo pheba obono tuyoi ang umsukai bokhor nostong khani musuk busli rokno tabu pulis romboi tlangkha ani wansung mani ke borok hai borok no pulis romnani ya sekang parani joto borok okhoroi borok no osuka saparna nango je borok ni jibono bojak mani tamono hin romphre kai tamung oboni ঠিক সঠিক আনসার borok no rina nangmani chini borok tutui chini borok no bahai klai romphre man o bukha je bukha borong ni sichigon na musungang borong ni bukha bahai bukha chini tripura o nai di kubangma tipra sarok komoroi tongo boibai buthar jago boibai romphre jago boini tola ma tongo boini koitu tui ma tongo joto boijono thungoi na chung rango borong ni sala kuplai na fano na chinthani sompoto tongo na lekha porao chung sukango kusta kuri na chung borong ni slai songkha kubang chung matro 30% 30% bor 70% je jaga chung 90% tongo 95% tongo chini ha chini jaga aro borok 5% o 5% ni borok taw 70% chung tabuk 30% chung borok sogoi kya amo o musuk buslu rongni brand of groi buini do phanoka borok musa khlai manglak omo ungkha kuna besor aboni bagano tiprasaro kunani bolongni hinjago tabuk joli jagano baksa bolong bisingo tongo chung o wansumung buchini bolong bising haino chini wansumung romprenani buini nosto khanani boi chamani nugoi maiya nosto khlai rinani para kaisa pansi hayang layo para kaisa khoroksa borok kisa chasai thangangke bono bahike damage khainani bo kaisa kaham business khai tongkha bin business no bahike loss khainani bo kaisa nok kaham tangoi tongkha bini nok tangoi tongmani bo boro rangman bono bahike nosto khainani abo mang chini ti prasang ne wansung tabu bo tongkho aron simi chung kutul maya ko haji para om hai choliwo nin para o joto no tin nok kutha nok ba wal nok nung kaisa kaham ke building nok tangdi nin nono musulaine haiji bo boro rangman bhage tangman ninoko hamyang nai chayang nai nono nosto khaina ne borok 100 ta plan khainai nono bhage nosto khaiman tini parao kisa sikla sogoi malia boroi busa bono bahai khlai chung romprenani borok to plan khai no bhai khlaika bo school thangna tuition thangna yang thangna bono nai borok khukti monok tongna bono chung bufuru romprenani chance man bono chung bufuru nosto khaiman abo kono tiprasana wansung mungda abo tiprasana wansung mungya tiprasani kaham nai amorok borne mukhang tiprasa borne wansung mung sui musuk posu ni wansung mung omha borok no paratoni chaya paratoni khaengke khoting nai ang je somoy silongo tongo ojorawo ang nugo aro khoroksa borok chugyang kengkai uchuknai borok rang kalek khaye kanoi bono thangoi jomariu ba nok tangoriu tebo koroita tongthung obabota tongthung omhake surunglayo khoroksa borok lekha pora buskang agong mai angoi tongkhangke rang puisa riwoi kana bono
pore diu obong ka chuba mani chini borok ni bising hongge thaising ang samani hai nung cha kha mana na bo bhaike cha bonamak atke nai bo gari pai kha mana na bo bhaike gari pai bonamak ka sunai ka bonsle lai nai bonsle phutaning nai bonsle rang khanai bonsle nok ka ham tang nai hai chin borok ni wansum o musuk buslu rong no ang police rong betlang macha sajakli ang kai borok no direct kam pai khesi chau আরে সব সময় বখরক টেনশন মানে দুঃখ নাং ভাইও হয় যে খা জ্বালা নাও হয় যে চিন বরক গেতা মো পুকুরো কুথুই মানানো বলং বিসিঙ্গো খাচি জাক মানানো কষা সকজাক নুগানো মাই মাংসে বুইনি বরক সে উসুক খালাই দं গা আবার চিনি বরক বমাই খালাই দं জলে মানে ভাইয়া দা জলে মানে ভাইও নেতারক tongo kubangma neta bo thogaika chini borong non thogaika buni borong no thogai miya neta parani neta rong no thang sungwela kahamkai daily no neta hinoi reading ngoi thangnai rong no tam khlaiman kha norok ti prasani bago hinoi kono khlai miya borok just thogai nani ekmatro borong ni target rega payment disai janani oborom karoite kono khlai miya parao kaisa develop kam phaiga hingke ও কামনি সিমি বাহাইকাই 30-40 টাকা কারি চাইমান ও কামনি থ্রুতে বাহাইকলাই চুং টক বাহান চাইমান বাহাইকলাই চুং আরনি দামি কাচাক নংমান বরংনি জীবনও সে দামি কাচাক মান নংয়েখো ও কামনি থ্রুতে বাহাইকে নংমান অমসু সিমিনো রঙ্গো পারানি ও নেতা পেতা হেনের তে কোস্তা রুইয়া তে প্রাসানো থকাইনানি অম সিমিনো nge chung bora asu thokajak senaiba chung bora asu nostong senaiba bagi nostong senaiba chung bhagle buska agumman senaiba anung kahamo nugoi semaliano abono bayab chong ang sanamu chungo jodi noroni parao je kuno parao ti prasa tongmani parao ti prasa jodi nijini ti prasano nosto khainani chai togoi tongkhainke o ti prasano te kuno sanananya kuno police tulis tar hode hechi parani borok sekang okhor di bonorom di amsaka suprak di je bini jibono je achai mani bini life bo omhaike kuno dino bujagya ko thuija kosa kathang kosa kai toni di hospital thangbo baba sino baba chia omhai obostha ka bono suprak di omhai sahara anglak nijini borok senia nijini bugum mara senia yang ta komiru chung komiru omhai borno chungti prasa hinoi wansu goi lap kurui omhai borok nung bazar thangoi klai kono botok khai lengoi tongphano nono khosawoi kaham khlai rohnai borok yamro omorok hingke nai khe borok ni mukhang ti prasano ya borok ni thui borok ni wansumung ti prasaya ti prasarok asu maya sara ti prasa ang nugya ko haisi kali borok no simi saya ang je romprenai je ti prasan baga hamya nai amorok ti prasaya amor ni bukha ti prasaya abo je omhai tongnai aborok ti prasaya haisi ti prasa kuno dino phano ti prasan bago khoti khaiche maya anga chau ti prasa to ti prasa ni khoti khaina ni thanga ge bo 100 bar wansung na haiji abo bhaikle khai manai chung bhaikle khai manai ani ti prasa no khai tongo mane no ang ani bahanok ani baino khai tong mane haiji ani ti prasa no kulung rina ni chesta khai mane no ang ani nok ni ani bihik ani buma ani busa ani busla ani bufa jotono ang kulurina nai manisi chini pura dofa ti prasa dofa no kulurina nai manisi bo omhai ti prasa no ahino maya khayoi kathang toni woi lap kurui je ko nongthung bo politics pa nongthung nung politics neta phano nung ti prasa no jodi thokai chawoi tongkhanke o neta no public ছয় খাই মানো হয়েছে নেতা হেনেতা কিরিতি কে বনো ও নেতা নো সানামনাই চুংসি
নেতা ফানো যদি নন ঠকাই তাকে ও নেতা নগন হিন্দি ঠিকে চারি দি ঠিকে খানি দি ও দিন ঠিকে সোপ্রাক দি ও দিন ঠিকে সোপ্রাক দি পারানি বরক আস্তা ফানো খরকসা নেতা পায়া দিবা বিনি নেতা তাম ফান নুং যদি কুবুই কুবুই চলি টংখানকে কুবুই লামো নুং হিমবই টংখানকে ও নেতা বনন কোনো খাইমি হাইজি ব খরকসা ব খরক বাঙ্গানো ব 10 জন আঙ্গানো নিলগি 1000 জন অখরানো নেতা ফানো যদি নন ঠকাই টংখানকে আবং হইতো তন্দি পারানি বরক অখরেছে সোপ্রাক নাंगौ হাইছে গোবাং মা ঠকাইগা গোবাং মা ঠকাইগা গোবাং মা ঠকাইগা নেতার চিন বরক গোবাং মা ঠকাই জাখা তিনি যেরেব খানি চারে রক जों आगिबो नुखाखौ बांमा चिनि तिप्रा जुग्रक रेप खाइजागौ सागरि गुरै खितार खालामजागौ सावै मैया अमहाय बर रंनो बिसिङाव दा जों खालि अजरा बुनि बद फानाव बुनि द फानाव जों वान सुगलायो दिनै चिनि द फाने बिसिङावबो दंगय मान अजरा फानाव दिनै आं अ बर रंनो जे खायनाय जे सागरि गुरै खितार खालामजागनाय बफाङाव खासि खालामनाय आंबो चिनि बरक खायो होयो बुनि बरक न खायो फियाबा अ बिसिङाव चिनि बरक फाना दंगय मानो अमहाय उको बर रखाय ओ बर रखाय माया सारा अब तिप्रासाया मुखां तिप्रासा वानसुंमुं पसु सुई मुसु रंनि वानसुंमुं बरंनि ngengte bisi kok sana thanglai ababsong nor komeni bisingtu sadi omahe bor rong norongni sak bai thangni wansungmungo norongni bicharo tamo wansungmung phai komeni bisingtu norok share khaimano hambai malai nai next video